Sono mi sembra 15, ce ne sono 48. Sto facendo questa curva, questa ragazza se ne va. Siamo grazie a te. Ciao.